Таатта ыһыаҕын Хадаайы киэҥ туонатыгар ыһыахтара. Быйылгаттан Хадаайы 34 гектардаах сирэ культура салаатын бас билиитигэр көрүүтүгэр бэрилиннэ. Салалта ыҥырыы таһааран нэһилиэк тэрилтэлэрэ түһүлгэни ыраастыыр субуотунньукка таҕыстылар. Сыл аайы самаан сайыны айхаллаан ыһыах ыһар алгыс көтөҕөр Хадаайыбыт үлэҕэ туруммут үгүөрү киһинэн биирдэ туолан хаалар. Ыҥырыыны ылынан күөх сайбараҥы кытта ситимниир ытык сирбитин ыраастыы отуттан тахса тэрилтэ таҕыста. Тэрээһинэ наһаа үчүгэй буолбут эбит. Кэллин даҕаны уже бэйэн миэстэҕин булаҥҥын анаммыт сирдэринэн кэлэн үлэлээбитинэн бардыбыт. Ким да муна тэнэ сылдьыбата. Көхтөөхтүк тэрилтэ барыта таххыбыта үчүгэй баҕайы, үөрүүлээх баҕайы. Ол иһин киһи үөрэ-көтө үлэлиир. Туран биэрбит үтүөкэн күҥҥэ дьон-сэргэ үөрэ-көтө тустаах сирин хомуйан, бөҕүн кууллаан биир сиргэ чөмөхтөөн истэ. Эр дьон биир күүһүнэн эргэрбит тутуулары көтүрдэ. Күргүөмүнэн кэлбит тэрилтэлэр анаммыт сирдэрин көрүөх бэтэрээ өртүгэр ыраастыы оҕустулар. Түмсүү маннык буолбата ыраатта. Оттон үчүгэйкээн дойдубутун эмиир харыстыыбыт, көрөбүт, харайабыт. Оттон биһи управлениета он биһи булан кэллэн үллэйдьэбит. Онно бу территориябытын биэрдилэр. Үчүгэй баҕайы. Аха, почти бүтэрэн эрэбит. Үстээх үлэ. Наһаа үчүгэй. Онно бу күммүт да үчүгэйэ кэрэтэ. Хадаайыга быйыл саҥа тутуулар сандаарыахтара. Онон дьон-сэргэ тоҕуоруһар, оонньуу көр тэриллэр ыһыах сирин быйылгыттан саҥардар, сэргэхситэр сорук турар. Ытык Тааттыга икки күннээх. Ону Иисус ас диэн улахан тэрээһиммитин кытта холбоотубут. Иннигана ураты тэрээһини бу 5 ыйын 15-16 күнүгэр тэрийээри сылдьабыт. Онон норуот туруммута көстөр. Махтанабын кэлбит дьоммутугар барытыгар. Бу курдук көхтөөхтүк кыттыаххайын. Эһи манчаарылаах дьон дьэ элбэх уотунньук иннибитигэр. Алгыс ылар, кэрэни сырдыгы түстүүр ытык сирбитин бу курдук биэбэйдээн, ыраастаан, харыстаан үтүөтүк тутуохха, хомуна иминэ сылдьыахха. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева,